Ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлки хушшинче чӑваш ҫӗрӗ мана курӑнать. Ман ҫӗршыв хӗрлӗ юнлӑ хӗрес ҫумӗнче ҫакӑнса ҫыхӑнса тӑраять. Ҫавна чӗрипе, хӑйӗн туйӑмӗпе ӑнланса илнӗ Ҫеҫпӗл Мишши хӑй вӑхӑтӗнчех. Сиккасси. Ытти чӑваш ялӗсенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть вӑл. Ыттисем пекех ҫырма хӗррине тӗршӗннӗ йӑмраллӑ ял. Шӑп ҫак ялта, Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче, Анатолий Митов художник кун ҫути курать. Унӑн пултарулӑхӗн тӗп теми вӑл, чӑваш тӗнчи. Чӑваш тӗнчи унӑн нихӑҫан чарӑнми ыратакан суранӗ пулнӑ. Пур масар та пӗр пек. Тӑнӑҫлӑх та шӑплӑх хуҫаланать кунта ӗмӗрлӗхе. Патӑрьел районне кӗрсен пире кӑсӑклантаракан паллӑ вырӑнсенчен пӗри вӑл Тикеш хулашӗ. Пӑлан кивӗ шыв ҫулӗн сылтӑм енче вырнаҫнӑ ҫак хулаш йӗри-тавра Византи хулисене тӑшмана хӳтӗлеме ҫирӗплетнӗ майлӑ тӑватӑ рет ҫӳллӗш валсем хӑпартса тухнӑ, талккишпех тарӑн шӑтӑксем алтнӑ. Ҫак вырӑнти пӑлхарсем хӑйсен килӗсенче лаша, ӗне-сурӑх, чӑх-чӗппе хур-кӑвакал усранӑ. Чавса кӑларнӑ япаласем хушшинче тӑм-савӑт-сапа, металл, шӑмӑ япаласем нумай тупнӑ. Хулашра вырӑнти алӑстисем, тимӗрҫӗсем, тимӗр-тӑмӑр шӑратакансем, шӑмӑ япала маҫтӑрӗсем, чӳлмекҫӗсем, платниксем тата ыттисем те ӗҫлесе пурӑннӑ. Тикеш хулашӗ Киевран Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне каймалли суту-илӗвӗн тӗп ҫулӗ ҫинче ларнӑ, ҫулӗ Ока тӑрӑхӗпе Вятичсен ҫӗрӗсем урлӑ иртнӗ. Хальхи Чӑваш ҫӗршывӗ, уйрӑмах унӑн кӑнтӑр енчи тӑрӑхӗ, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗн тӗттӗм кӗтесӗ пулман. Вӑл Атӑл ҫинчи ытти хуласемпе, уйрӑмах хулашпа, экономикӑпа политика тӗлӗшӗнчен тачӑ ҫыхӑнса пурӑннӑ, ҫырать Каховский профессор хӑйӗн Чӑвашсем ятлӑ кӗнекинче. Аслӑ Арапуҫӗнче аслӑ кӑмӑллӑ чӑвашсем. Хӑнана ялан тарават вӗсем. Пурте ҫисе пӑхчӑр. Пулхӑр ҫамрӑкӗ, илт сассӑма, малалла, малалла эс пӑх-халӗ. Пирӗн ҫиҫӗм вӑйсем, мӗн сахал-им, ҫук-им пирӗн ҫӗнелнӗ сӑмах? ыйтса ҫирӗплетет Митта Ваҫлейӗ поэт. Сӑваплӑ вырӑнсен пехилне илсе эпир ҫула малалла тӑсатпӑр. Пире Чӗмпӗр хули кӗтет. Пушкӑртран икӗ автобуспа килнӗ чӑваш ҫамрӑкӗсем кӗтсе илчӗҫ пире. Чӗмпӗрсем те кунтах. Акӑ вӑл Чӗмпӗр чӑвашӗсен кӑмӑлӗ. Пӑхӑр та хаклӑр. Иккӗмӗш хут чӑваш ҫырулӑхӗ, чӑваш культури чӗрӗлекен сӑваплӑ Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫине сире ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр, хаклӑ тӑвансем. Пире Чӑвашра киле ҫамрӑксене чӑваш халӑхӗшӗн тӑван амӑшӗ пулнӑ Чӗмпӗр хулинче ҫакӑн пек ырӑ кӑмӑлпа, ҫӑкӑр-тӑварпа, чӑваш сӑрипе кӗтсе илнӗшӗн сире тайма пуҫ. Тав. О, салам! Эй, Мандура! Мандура амӑшӗ! Пӳлӗхҫӗ, пӳлӗхҫӗ амӑшӗ! Пире илсе ҫырлах пире! Пӗтӗм ҫут ҫанталӑкпа, тӑван халӑхпа савӑнмалла ту пире! Ҫурт ҫумне ҫурт хушма, мул ҫумне мул хушма, чун ҫумне чун хушма, чул хушмалла пултӑр. Ҫак халӑхпа тӗрӗс-тӗкел пурӑнмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Салам пултӑр. Мӗнле пурӑнатпӑр? Ырӑ кӗтетпӗр сире. Шупашкарта. Шупашкарӑн паллӑ чӑваш хулинче Иван Яковлевич чӑваш халӑх валли тӑрӑшса лартнӑ чиркӗвӗнче, шкулӗнче. Ырӑ сунса. Питӗ, питӗ савӑнатпӑр эсир. Пӗтӗм, пӗтӗм Раҫҫей патшалӑхӗнче килнӗ чӑвашсем, Чӑваш Республикинчен Пушкӑртстан килнисене, что ку вырӑн, ҫав вырӑн Иван Яковлевич вырӑнӗ пире пӗрлештернӗ. Хапӑл туса илетпӗр. Тав сире пурне те. Ҫакӑнти Чӗмпӗр чӑвашӗсене, чӑваш чӑвашӗсенчен, Чӑваш Республикин чӑвашсене питӗ пысӑк салам. Ырлӑх-сывлӑх пултӑр сире. Йӗркеллӗ пурӑнмалла пултӑр сирӗн. Йышсем ҫакӑнти чӑвашсен хушӑнсах тӑччӑр. Арсем ар пек пулччӑр, амасем ама пек пулччӑр, ачисем йышӑнсах хунасах тӑччӑр. Эп пӗр япала пирки анчах каласшӑн. Анчах каларӑм, ҫакӑнта эпир килни вӑл пӗрремӗш ҫӗрре ҫакӑнта каҫни ӗлӗкхи хамӑрӑн аслӑ, хӑватлӑ несӗлсемӗн ҫул-йӗрӗсене шыраса, ҫул-йӗрсене йӗрлесе килсе пӗрремӗш хут ҫакӑнта ҫӗр каҫни ман шутпала вӑл ахальтен мар. Чӗмпӗрти чӑваш чиркӗвӗ. Иккӗмӗш хут вӑл пӗлтӗр 1992 ҫулта уҫӑлчӗ. Илле атте пачӑшкӑ кунта чӑвашла кӗлӗсем ирттерет. Вырӑссем хушшинче чӑваш чӗлхине упраса хӑварма паллах йывӑр. Ҫак чиркӳ вара Чӗмпӗрте пурӑнакан чӑвашсене пухса пӗр-пӗринпе тӑван чӗлхепе хутшӑнма май туса парать. Тӑнӑҫлӑ ӗҫ пархатарне ӗненӗр, шанӑр ӑна. Вак-тӗвек ӗҫе те чуна парса юратса тӑвӑр. Кун-ҫул пӳрнӗ ӗҫӗр-хӗлӗр пӗчӗкки-пысӑккине пӑхса кӑмӑлӑра ан хуҫӑр. Чун тимлӗхӗпе, ӑспа, ӑнланупа тусан хуть те мӗнле пӗчӗк ӗҫ те ҫутӑ пӗлтерӗш илет. Тимсӗрлӗхпе типтерсӗрлӗхе пула вара кирек мӗнле пысӑк ӗҫ те харама каять. Ырӑ тимлев вӑл яланах ӳсӗмпе, перекетпе пиллӗхлӗ. Кукӑр-макӑр тавра ҫулсенчен сыхланӑр. Таса мар мелпе тунӑ ӑнӑҫу тӗрексӗр те хисепсӗр. Иван Яковлевич Яковлев, чӑваш халӑхне халалланӑ пехил сыпӑкӗ. Эпир Чӗмпӗрте чухне Сантӑр Пикл художникӑн выставки ӗҫлетчӗ. Унӑн ӳкерчӗкӗсем куракансене тухатлаҫҫӗ. Курма килнисемпе ӳкерчӗксем пӗрне-пӗри чылайччен тӗпчерӗҫ, сӑнарӗҫ. Кунта выставкӑри ӳкерчӗксен теми пӗртемӗ вӗсене пӗтӗҫтерсе тӑракан темскер. Кунта мӗнле май килнӗ ҫав ӳкерчӗксене илсе килмен вӗт-ха. А вӗсем хӑйсем кӑсем юлашки ӗҫсем ӗнтӗ ҫав ученӑйсемпе калаҫса кунта ҫав тӗнче пуҫланса кайни ытти япаласемпе ӗнтӗ ученӑйсем кунта Трофимов ӗнтӗ, Егоров, Наумов, мана аша тесе аса илмерӗм те, пурте пӗлеҫҫӗ вӗсем паллӑ ҫынсем ҫавсемпе калаҫса хамӑн мӗнле-тӗр хамӑн туйӑмсемпе килӗштерсе вот ҫавӑн пек ӗҫсем ҫирӗплетчӗр тесе, ҫирӗплетме кӑна тесе, ҫав шухӑшсене ҫирӗплетме тесе, кӑсӑя уйрӑм картинӑсем теместӗп, ҫавӑн пек асра юлччӑр тесе ӗнтӗ, ҫавӑн пек пулма пултарать тесе кӑна тунӑ. Сирӗн хӑвӑрӑн тӗнче курӑмӗн курӑмӗ ӗнтӗ. Ҫук, ку чӑвашсен тӗнче курӑмӗ ман шухӑшсемпе ӗнтӗ, вот ман эп ӑнланнӑ тӑрӑх ӗнтӗ ҫав. Хӑшӗнпе килӗшен, хӑшӗнпе килӗшместӗн ӗнтӗ. Ҫавӑнпа малтан мӗнле пулнӑ, ӑҫтан пуҫланӑ, мӗн тӑрӑланас тесен вӗт-ха малтан вот малтанлӑхне пӗлмелле, ӗмӗрлӗхне ӗнтӗ, ӗмӗрхи мӗнле пулни ӗнтӗ. Кунта ҫав ӗҫсемпе ҫав чӗрчунсемпе, мӗнсемпе ҫыхӑнса ҫав тарасемпе кунта каласан нумай каламалла ӗнтӗ ҫав. Нумай япалана сӑмахпа калаймастӑн та. Кунта курнӑ, курнӑ ӗнтӗ пирӗн вӗт художниксем туса панӑ, мӗн каланине, мӗн шухӑшланине, мӗн туйнине каласа парайни, параймани вӑл ӗнтӗ ӑна куракан каламалла, куракансем каламалла. Вот мӗн туятӑн? Паян кунта питӗ пысӑк ушкӑн килсе курчӗ. Чӑвашран та, Пушкӑртран та, ытти ҫӗртрен те чӑвашсем килчӗҫ, сан ӳкерчӗкӗсемпе паллашрӗҫ. Вот, вот мӗн туятӑн чӑн-чӑн художник пек пулса? Ман пӗр туйӑм кӑна ӗҫлемелле. Ҫакӑн пек пуян кӑмӑл-туйӑмпа кӗмӗл кӗпер патне ҫывхаратпӑр эпир. Кӗмӗл ҫӗрӗ витӗр пӑхса юлакансем мӗн калӗҫ-ши?